Ahora bien, si eres una persona que le gusta hacer deporte, si eres una persona que gasta mucha energía al día, es bastante complicado hacer solo una comida, porque al final te vas a quedar así. O sea, estás gastando mucha energía y solo haces una comida. Si eres de esas personas que está durante todo el día, como yo, ¿vale? Trabajando en el ordenador, sentado, no es bueno, también os digo, os recomiendo levantaros cada 45-50 minutos de la silla de vuestro ordenador, si lo podéis hacer en vuestros trabajos, oficinas, etcétera. Estirar 5 minutos, estirar los músculos, ¿vale? Hacer varios estiramientos de piernas también. Es muy importante para no tener problemas de espalda.